Sugra, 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 sugra. Sugra. Tiang jelema. Kadang anak bunga aja dasar. Beli jam itu, kita ada sirah utang. Itu Betara Panggalan, Pangkulit, dan Awi itu. Singkat. Cerita makol. Nggih, tiang nunas Ida dané sareng sami nggih, kedék-kedék tiang sep nggih. Panduari nunas pis. Jangan lupa ya. Cecel utang. Kadén ya. Iki senggus. Apa sekitar nomor tiang roh yang nomor. Tiang yang ubud, tiang jog, tiang berjalan. Enggak sepeda motor, kebun ada yang ada kan ini. Kan iki sing ada sini. Takon dia, Pak, pecalang nika, Pak, niki bayar tegok nggih. Ijo nika niki betlot. Tiang kan nika sing ada igal-igal niki di pura maro. Nggih, Pak, pregina nggih gitu. Mendak pecalang ya lu kok boleh kita pregina boleh. Nggih, Pak, tenang ya, pregina iki nyadat, Pak. Tenang, Pak. Dan itu nasa apa bisa nangis, nangis. Congan, yang jaga desa congan, yang jodoh ini. Nah, udah, kan jadi kau beda, nak matur ibu. Bu, yang begini nggih, pertama dan mau balik, Bu. Yang bakat, begitu. Tapi foto punika Bu lungsur. Iya, ya, foto ya, foto itu lungsur gitu, Bu. Kadang iki mangku ketemu dengan omah-omah. Dan foto. Asap kok. Mangku yang regina, sing sauk ya. Foto saya tadi regina. Ayu, enggak, saya di belakang mau masjid ya. Kalau ada baik, ya, itu kewan yang kita nonton. Oh, itu kan. Pak tadi pagi. Jangan begitu cara kita sama orang apabila sudah ada, mungkin kan apabila ketemu. Mari kita saling hormati apabila sudah ada pulau ini. Nah, ngerti sih. Makanya belajar bahasa Indonesia kan sudah dianjurkan oleh Pak Presiden kita dahulu, Bapak Jokowi, belajar bahasa Indonesia yang baik dan benar. Ya kan? Apa? Datang dia makan berusaha. Sudah, Pak, nih. Ya, wah, lagi pergi apa? Nah, ada nelfon. Ya, Bang Poli, nah, kita pergi serba besar, serba besar. Bisa aja dah, Bapak, bisa aja dah. Bisa aja. Bapak ada yang ada. Oh, Bapak ada, kok mati kalau. Bapak mau tanam nih semua. Kita mau tanam sing gede-gede kayak yang. Bapak, ya, boleh kan nunggu aja kau. Sudah nyemak uya tahu mah mati. Saya kena subur dia mati. Lucu nih kau. Para tadi ini, opor kamu, opor main ya. Oh, udah lagi bikin mereka mau main. Oke, dia tak pun jangan keluar aja. Jangan keluar, jangan keluar, dia kembali. Bayar aja ternyata di kau udah kembali. Ayo, mesti makin boleh ya. Semua jalannya pun orang yang ini. Untung jangan berat. Ini pakai dulu, jadi namanya, makin baliknya, makin karena jadi gambaran siapa yang namanya ini ngeler gitu. Jangan ilmu nih, fisika nih. Bapak Pelo yang kejuan chain kopi, kejuan ini chain kopi sih, udah dibebok kopi mantap, mantap. Kopi yang Pelo yang kopi, kedua kopi mantap. Bisa gede cari-cari kopi ya. Para sium yang nyam, nyam, nyam. Mantap. Gunakan masih pas gitu. Langsung gunakan yang ada kopi. Sangan, mantap, sangan. Tong benjani jangan nepung sangan. Mau pusing, mau puik, mau rambut jangan ngentet. Demikian, Pak. Tunggu lah masam nih. Paling pas sampun nasi kotak yang kian pakai. Kan jangan nasi kotak 1000 dan menikah di PJ. Nasi kotak yang pakai ini kotak ini. Baru buka yang nasi nah mau nih. Dan banding jangan nambahin. Kan layak tuh rasanya. Kita benar ya, benar. Karena hari ini. Tambah lengkap dari ini. Anu rawa usah. Eh, jadi pade, Cang. Pasti nih orang-orangnya yang live di gitu, mang gitu. Pade yang paham. Ada komen orang yang itu, surat mau menyukai panda. Sangat mau pade. Itu sama apa? Iya, gedé sekan, gedé nang pasar mulang masih. Benar orang yang sing demen kencang tuun lawannya ya. Apa juga sing lawan. Para ulan magambar, kang ngigel, ngigel gitu, magambar, nah. Ya, sekan saja mone-mone kata-kata begitu. Sing ada perlu sini kon antara tapi. Ayo. Pak Kori nanya hari dia sesuatu yang ngajar. Jangan kon enak yang terlalu umum. Cara kan. Mudah-mudahan tadi bisa kan. Wah, nak. Dari pasar kok. Itu sesuatu yang meringan bulu waktu dia ada. Ulun napi ampun aja bener, Pak. Ulun napi ini? Ulun danu jero. Oh, ulun danu, ulun waktu nih. Yang penting kan mesti bulu deh. Cak nih. Ayo. Durasi sampun tempat pares jadi. Ini udah besi 14, Bang. Biasa-biasa nih. Paman Ano. Paman Ano suam-suam. Ikan yang itu konten dulu nih. Jangan iki, pragina. Eh, pragina jangan. Kadang, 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 yang pragina serba bisa. Yang dua apa gede mah? Dua aja, dua aja yang gede. Dia udah lah gede. Ciptaan lagu dia. Dua aja yang gede. Bak yang lah gede. Foto kepada gede gede mana itu jelek. Lagi sebuah hati ini, foto. Sing lepis dadane sing maan, sing lepis gulane sing maan. Oh, mepekan. Foto menang lu. Jangan dia nak baru ini. Kita sendiri. Tapi saya ada. Ngarang lagi jadi goreng. Jangan iki sareng dua istri jangan. Dagang istri. Lama ya. Jauh nih kan waktu istri. Di kau paling banyak. Dia buat salam kalau. Nah, ewang ada di nak bencong, Pak. Waktu istri ya. Oh, nak alit-alit, Pak, semua. Nak bencong, Pak. Ah, nak mandi, gitu. Kagak. Hai. Ya, Rai. Iya. Rai. Iya. Adi Rai. Petau ge ngaget tunjangnya. Rai. Apabila? Bersiaga, Nyai, bersiaga. Ini sudah banyak orang ketekaan. Maksudnya? Sampun, oh, Nyai udah dane teko. Bahasa halus nanggo nagu di Denpasar, nih, Nyi. Ampun, bahasa halus. Ah, sampun samian Ida Dane kerauhan. Yang mau niki banyak Ida Dane kerauhan mangku. Baik, bisa. Mungkin musuh. Rai. Apabila? Siaga, Nyai. Sudahlah ada. Pusengane. Terus bedal tapi Déwa Agung Istri. Kali cang di muka dia. Ih, ini mesti kasih. Oh, gedé ngajak-ngajak terus ya. Kadang kan begini, ya. Sungguh mentega dirimu. Apa sih, Bapak? Berarti hati, bahasa Indonesia sungguh mentega. Bapak tuh bahas segera tuh, Pak Haji. Ke mana? Kemaluan ya. Rai. Tapi Ah, jangan potretnya. Senyum manis, sayang. Kan senyum manis nih. Iya, Pak. Ibu aku, sayang. Burung tadi nak potret. Becik, ini kan ini numbas patung niki tuh. Ini becik, iki suling, nah. Jadi gitu. Pak Mangku, napi apa nih, kan? Kenapa kau boleh gitu? Kenyang melukat Mangku. Pada kesiap-kesiap. Asal dia? Yo, sarapan Mangku lah, lah ketik tadi lanyar. Nanti Pak Mangku dia pun mau vaksin tuh. Kalau mau vaksin, emangnya cicing. Ya, kayak ini cicing ya mau vaksin, manusia juga. Apa vaksin? Ah, vaksin Sinovac. Cang jepok ke vaksin. Vaksin apa? Rabies. Ija lima semeton cara diseset deh, Rai. Jauh sih, ada apa kene? Ah, cang, ampura, berapa banyak iki? Banjar Pegok, Banjar Latang, napi? Oh. Oh, Latang Pejuh. Pejuh, Pejuh. Waduh, kan. Apa ini? Pejuh. Banjar apa ada Banjar Kaja. Banjar apa ada itu? Tengkulak. Ada tengkulak, Adi. Dia Banjar Pejuh, belum aja tengkulak. Berapa banyak tuh? Enam, lima? Ah, Banjar Pejuh, sembilan. Oh, sembilan banjar lagi. Ija nyiman, sembilan banjar. Jak moné kan nu, dia lihat ke sing nu. Eh, awak-awak ke sing nu. Maksud nih. Iya. Ke sing nu makan kari di pura enam ya. Bawa sing nu, paling raja, paling siki duwe sesuatu yang pegok kan. Sama budal. Oh, tapi mana nak, mau ada, nak, oh. Paling tidak nginap di situ. Benjang, benjang. Benjang. Oh. Oh, benjang, be buat, be, udah ngatur ngayah, dua kali lipat nyonornya. Makasih, Mangku. Cang sing, oh, cang telepon ke panitia sing ngidang. Nggih, ora, Cang. Nggih, makasih. Payu, dia banyak payu. Tapi sing ngidang. Abi. Niki kuwung taring. Cang, kuwung taring, ada sing. Beli tambah gila lima, beli telepon ke Bongkaso, deh, Rai. Artinya. Ya, depan dari pergi penontonnya luar biasa, kita tepuk tangan, kita semeton, kita sampai kali ini luar biasa. Asal dong orang seset deh, Rai. Gumi seni ini macam-macam, cingak nih. WC di Pegok. Iya. Dua ada WC tawangi. Oh. Ada dangi nak, ada dauh sama celep. Oke. Lampu ini di Sumatera Barat. Apa tuh? Dangkal. Ini macam-macam. Ada dangi nak. Oke. Mang. Apa? Mangsit. Itu kan itu ada dua. Eh, eh. Itu ada kebyok. Pemedal, aduh, mana pintu kebyok? Ini pintu WC kebyok. Buku di kawan-kawan kayak gitu. Parah, tak kemau. Contoh nih. Parah, jangan kecai. Buat kenyang. Ya. Sekali kita tetap bahas, tetap berbayar gitu. Di Banjar. Tapi sih, gitu. WC di Banjar, tapi si impus. Maksudnya? Pesawat rada aneh tuh. Pipa. Aja, no. Ibu, Awak nak ini seni-seni. Angger. Oh. Seni ya? Cendol akan ada warnane pink. Pink. Ah. Coklat aja. Warna cek cendol. Cek lemah. Apa? Lumut kan lelaki. Dong, iya sih, iya sih, tadi sih, gitu. Ah, ija ni Mang Wedang. Kalau niki diseset. Niki. Wedang diseset kan sampai rece Bangli. Apa tuh? Nyobletek. Jangan, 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 jangan. Boleh jajo, boleh mau kontak ke wangi. Oh. Ada yang guna mesti jajo. Dua. Dua. Yang penting kan jajo sing ngakuin ya. Artinya? Balendet. Pak Mangku ijo Mas Uling kene Pak Mangku. Hah? Kena. Wih. Kecekok tuh bongi. Memalukan. Tidak nih Pak Mangku. Tapi tuh. Eh, ampun ah, ampun Pak Mangku. Ampun, kénten Pak Mangku. Mangku lanang sebelah tuh becik ah. Oke. Kleneng dua ya. Sing mesti kleneng, paling nih kan tuh. Ada lagi aja nyigal bisa. Kamu kita lah, kita masih. Ah, jero penabuh sayang cinta, lagi aja yang masalah. Sebelah tuh, Bang Sopo. Neng nigel. Tidur lagi. Saya kira banyak aja. Mau gambar lebih gini. Tuh, yuk, yuk, jarang ada. Beli kiangin. Apa tuh, wedang? Susu. Susu kayun, susu kayun. Nah, ingat nih. Oke. Susu desa lain baru kayun gitu. Ampun, nanti masih beres. Maksudnya? Masih perawan. Maksudnya? Cang masih perawan. Perawan. Oh. Dirai. Ya. Ayo. Ayo. Ayo, Ida. Let's go. Let's go ke mana, Win? Ah. Kau di belakang itu malu. Ayo. Kok bengong ini bilang. Biasa aja gua dari tadi. Maksudnya? Biasa aku, ayo jangan dulu. Ayo, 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 ayo. Ah, wih. Ini maksudnya apa sih? Pengen. Biasa aku tahu aku, aku ya. Bapak ampura. Napa niki? Oh, bukan apa? Budal naik. Hei, budal. Kedok-kedok ke bapak. Kedok, kedok, ya. Ini nak tadi kamu pajak lah, Pak, Pak, Pak. Segera mirip, ternyata mirip, Trai. Iya. Bupati Gianyar, Pak Agus. Banyak tuh. Swastiastu. Terus, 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 mangku, terus. Nih, mana terus mangku santai, Trai. Aduh, ya. Terus dingin jero mangku. Ah? Dingin jero mangku diseset, ah. Tadi gitu. Nak, anu, nak. Iki ya, kayun. Adi ya? Banyak. Rem jagat. Seseh. Ayo, Rai. Ayo, Rai. Hai. Tapi kami biasa kok ini jangan cocok dong. Ayo, ayo, gitu. Rai. Apa? Gitu dua apa kena dia? Tiga ni. Iya. Rai, Rai panas basah. Ada biasanya nih, Bang. Ternyata Rai, oke, tukang sound kembar dan tukang ugal. Iya, durus, Cok Ibah, durus. Ya ampun, tuh. Ya ampun, coba. Ayo, Rai. Ya. Let's go. Nanah dalam. Eh, di pura ngaturang ayah né. Betawa aja nih orang Indomaret. Ini ratu. Anti kéto, kamu ketawa, Wi. Tinggali. Mungkin. Man Gedé di sesét, kan Man Gedé kéto. Gedé yang naik tuh. Sini, beli. Lo rumah dia ada kéto bisa gorai. Betul. So, Gedé. Bin mani langsung sing nu. Cang ibi kéto tepuk cang. Ini. Ngigal ibi tepuk cang, ya suud ngigal, pura dalem ibu. Rai, kurang kéto, Rai. Satu berduka, Rai, tawang, nggih. Oke. Aduh, sing ngidang ka pura, cang ibi. Kéngkén ka pura, ka pura, di pupun, nasi. Sing maksud ibi kan, sing ngidang ka pura, dok. Oli sisi kan sing ngidang masuk, cang tawangi. Kéngkén masuk ada api. Sing, onyang ngidang cang ké sing. Ada, ada. Men. Ya. Jangan ini berkata punya bahasa. Bahasa dia nangis nih dia. Maksudnya gimana? Tadi belakang itu ada one man band. Oh, kan dong ini. Ah, boleh gitu kasar gitu, lihat kah boleh gitu, ijang atau nanya? Jadi pura di bobok. Siapa? Wah, ini begar-begar. Contoh nih. Kan ini? Ini. Aja jadi enggak di Ramas. Ini. Kan di Blahbatuh kan ini. Dia dari ngecok lebih nih gitu. Ini ada dua dia tuh di motor. Iya, boleh, boleh, ada orang suka sih. Iya. Tak kena. Eh. Apa, Mang? Apa ada ginjal ketujuh? Eh, gak ada gitu, tak bilang sama Haji sama Ibu Gek gimana? Apa bilang sama Haji, agak mungutnya, memangnya. Eh, pada nyangkeh, iya. Oh, boleh mana itu gak ada orang ini, orang ini lama, eh. Ciki, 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 pasti kenal lama, eh, lama, eh, lama. Apa ké? Aja, ya sudah mula wani-wani kan sudah bicara sih mak lah. Jangan kayak gitu, anjir. Mau. Eh, Bapak, melan banyak aja nih, dia apa nih, dia? Maksudnya? Oh, yang apa sedih? Silang. Eh, Rai. Apa? Ah, Aris ya kan? Barang aja kuliah, bilang sih. Eh, ya Aris, ya, Ibu. Kadén ba sing nu. Eh, awak ada sing nu, sing nu. Sing kadén ba sing nu truna, ternyata nu truli. Truna lingsir. Aris. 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 Perkosa aku. Tuh, tuh, kecek aja, makanya anu kepluk jemak, wih. Lu sahabat kasih, wih. Jangan lupa nak kita anyang-anyang. Aduh, kasih, kasih nyak, cari kiri-kiri, cang. Pak Mangku nih sareng kali itu mereka cang. Eh, jangan tiang ibu. Saya maksudnya gitu ke bapak-bapak nih gitu, cingak di tasnya, wow, menyala Pak Mangku. Begitu, Pak. Begitu, gua perlu nih, Mas. Adi ya. Sing mani cang orang. Maksudnya? Mantas, nanti mantas. Begitu? Sun nanti, eh? Ini mantas. Bahasa apa? Bahasa apa? Sing. Iya, nggak apa-apa. Dan tak sibuk. Padahal kan tukang potret, orang iben menek tembok, iben. Kamu lo gitu sih, ramai sepan. Nah, suruh pulos ya. Kayak dia cak kenyilin deh, deh, kan? Apa bersilih? Next. Biasa deh, bon. Sing luwung bentuknya pas gitu loh. Pak Mangkungnya, kerennya Pak Mangkung kan iki? Kan ada di jeroan. Siapa tuh kerennya gitu? Termasuknya gagangnya, kan isi gagang. Ini ada mau ngobrol-ngobrol dia gagang, kerennya gitu. Kamu mau gagang ke blend gitu. Eh, kan? Ampura Pak Mangku, Ibu Mangku, lungsur nih, Kak. Hei! Ayo. Kamu aja ayan-ayan nih. Sing. Ibi kan ngigel di suwung kaun nak tanya kan ibu mangku tadi saya tanya nah. Tapi lagi unsur itu. Tapi Benar ada. Lungsur niku nggih tetabuh sama. Ada ibu mangku dia udah kalau. Awak ke masih ngelak. Oh, ini bicara lungsur kan ibu mangku tuh. Dah, dah. Gini, gini. Dia semua sing tanya nak anggur selem. Masa cak tetabuh cak banyak di pok cak mana? Sing engken tuh, oh, Cina ada mangku tuh. Aku apa nggak peduli jam. Masaknya? Oh. Oh, contohnya? Kadang-kadang canang, canang. Ayo itu. Ah, ini ratu ramai gila. Gitu. Mau ngawak kayak gini. Jangan. Ada di Bandung Nato aja iraro. Ya itu ke saya. Oh. Bapak kan mau bilang nih sebenarnya. Tinggal aja penabuhan. Oke. Maju Ris, mumpung sada kurang Ci. Aduh. Ini sebenarnya provokator ini. Saya Cen. Oh, niki beli dah badong nih. Ini ada nih. Aduh, ratu, belum belum kota Denpasar, no ada anak lu di seset kan? Oke. Di ponge. Duga apa sih yang uang gini? Eh, cocok aja nih. Apa nih? Ponge, pangot. Jangan lah, ponge balas gede, jangan jangan. Ada ya? Oh. Cang sing lepong. Ada level ini nih, Cen. Nih, tukang foto ah. Nih, Cen. Biasa. Ayo nah, biaris ya. Biaris sampai biu mau nih lo nih. Ini ngalih. Dia nyapa ke barong aris di bojong. Eh, Toknya. Pok. Seger nak Ris. Pok. Oke. Cara orang eh ya Ris sih. Cang sing ngomong. Aduh, belok kerjaan. Ini, aduh, dirai masa cang aja penabuh pada. Oke, pertama kene. Kene nak eh. Iki keto jak kali diaji ini banyak lah kan di sini cara ini kan. Eh, apa kalian gede di belakang? Lele. Awannya nak orang Islam. Tinggal ini, lihat mama aku. Aduh, sing pamit. Duh, misi, misi keler. Ya, ini ya, Pak. Ya, lah, ya, kalau cuma ini, sebenarnya apa sih? Jatuh ini dengan plak di badan lu kolong gitu. Apa aneh? Apa, eh? Aurat tadi. Iya. Tuh. Pak. Ini, ini. Apa, Jain? Ini, orin nih. Sana orang cepok. Ya, Wi, Aris, tuh. Pak. Maksudnya? Pak cepok tuh yang tuh, mau keluar sebelah, ya, pok, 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 pok. Cepok, cepok tuh. Pok. Ah? Pok. Begitu? Salah terus saya jantung terlawan. Jaksa, eh? Oh. Ingin. Ye, cara di sakabe? Sakabe jo. Ya, sampai center. Art, art center. Art center. Kan ada sakabe kan ya? PKB. Oh. Ingin. Itu, Bang. Tuh, nasi kuah, nasi gagang soal jemak, Bang, panggul. Sayang. Tuh. Sayang. Kalau kita sing ngeriong. Iya. Tungengin. Tungengin. Begitu saut ke gong rasa. Tung. Tung. Tuh, sak jantung kayak gitu. Bungut dia, bungut dia. Boleh, kayak gitu, kayak itu dia. Mulut kayak itu di pura ini. Aku tahu aja di puranya orang di Maret. Keceknya mana, Wi? Aduh. Ke mana kecek? Coba senyum, Wi. Ah, Rai. Apa? Bukan kecek, senyum patut terbungut kecek. Hah? Oh, diponge, dikoplar. Ayo, Plar. Ponge, koplar, so, mana? Bébék saya meri, ya. Meri, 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 meri. Ya, Pak. Eh, Bepok. Cek, kedang, ah. Yuk, tukang golnya saya. Eh, Kipli. Ya? Ih, bobrok, enggak, Brok? Ada jelema nyangga. Enggak, Brok, Brok. Ada bilang ajar. Ngakoknya, Brok. Nyak, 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 kesing, nyak, ngerti. Eh, ya, karena ya, saya. Oh, iki pernah ikonge, ya? Oh, bagus. Ya? Oh, nanane ponge, panakne kenul. Mukane nawa iki? Iya. Dikenang. Oh, asih ibu cantik, eh. Oh, tuh. Sana cari ibunya, sayang. Tuh, udah gede. Oh, ibu ampura banget, penek iki dia punya nyong lele. Ah, aget. Nyuang ibu ni jegég, dok, ni panaknya bagus. Eh, nyuang bapak, jelek melu tuh. Aduh. Apa, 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 ada ponge? Sing, orin, mbok, ah, mbok ampura ben banget ampun melukat ngene. Iya. Sadar aja. Bé, gedé tukang kecek, abang coba dek timpal, si Pak Panto jelek, oh. Yo, yo, tukang jenggo. Yo. Apa bedanya nih ngundang ini malu? Nah, udah itu begitu. Apa, kayak pada jemak itu kan itu. Nang wang itu disari. Bapak, Bapak ampura, kan saya menggambar kursi kisah-kisah, Pak. Tapi sekongkol tak pada nang hitung, taruh si Pak. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Maksudnya? Suara aduh, hau, hau. Iyo. Tiang Gék Kiki, kasarengin DR Pangan. Rauh mriki. Ajar nih kan, Bu. Wantah ngibur Ida Dané sami, yén wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura. Kirang langkung tiang nunas sinampura. Jukut gedang nasi. Ada suara mama. Satu lama gitu. Oh, ada lanjutnya? Ah. Enggak, Ben. Jukut mi nasi. Artinya? Ledangan sareng sareng. Luwek. Masih tepuk tangan iki malih pisan nggih, semeton titiang iki ring Sesen. Mula kintu Rai karya agung nih, Ratu ngatur ngayah ring ngibur. Ida dané semeton pakayun, pakedék pakenyum sing ketok nyak juari Mas Samplok. Mana? Ah? Sing nyak juari Mas Samplok banyak kedék nyantuk. Nah, pokoknya kedék bengkok. Ngék, ngék, ngék. Ada tuh tahu. Aduh, sing, sing. Ayo beli, joget ya beli ya. Dereng ada pengibing nah. Ayo titiang nunas majeng Surya titiang Gusti titiang kadi wakasami sapa sira kaya nabing mangkin nabing ibing, ibing. Ibing, ibing, mangkin. Ayo, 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 ayo. Cécé ada sesuatu. Aduh, ayo. Wéh. Ayo, Dék. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Eh, pas céléng segar, ayo. Asik, tepuk tangan dong buat Gusnya. Alah, Gus. Ayo, Gus. Swastiastu. Aduh, pedek-pedek. Ayo, sayang. Ayo, Wi. Ayo, Wi, sayang. Ayo, Wi. Ayo, Wi. Tepuk tangan, ayo, Wi. Ayo, Wi, sayang. Ada yang ngobrol di grup. Orang kan. Ayo, lagi satu yuk. Cari lagi satu, Dre. Ayo, di sana satu kita kali. Ayo, sampai bukan berpikiran kayu, tak ada ayah. Bener, aku bener, ayo, Ben, aku Prasito ini. Ini dia yang pemabuk sama itu. Ada taruh sudah, ayo. Ayo, makan, makan. Ada Raina. Ayo, sayang. Ayo. Iya, ini apa? Ada dua, ada dua. Apa? Nih, nih, orang-orang di kaki. Ada dua, ada dua, dok, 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 dok. Apa? Oh. Banyak bapok. Kamu berisi, Bu. Sayang. Sayang. Ayo, ayo. Iya. Ya, marah aja. Iya, seniman dari Banjarangkan. Iya, sayang. Ya. Ya, nyok, nyok, nyok. Ini kerja nih. Tidur, nah. Oh, apa ini? Lomba, lomba barong. Putaran. Rabu, Nyai Rabu. Ini botol cara waduh nih, Jo. Semangkai. Cek, cek, kuliah, no. Jok, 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 jok. Jok, jok. lagi. Ah, kamu ini gimana? Ah, ah, siap. Ini gantian nanti. Nggak, kerupuk motor, ah? Oh. Ibu Agung. Ya, anu, Ibu Agung. Bibi mongkén. Pirang Ibu Agung. Dados dumun nih. Ibu pipis. Bibi. Bibi mongkén. Iya, iya. Cingak jani. Aduh. Beli Agung. Suapin tiang. Bibi mongkén. Iya. Parfum Pak Mangkulet. Apa? GPU mata. Pakai semang nak di pura tuh. Masuk angin. Yén namune wicara itu, Braga. Tepuk tangan ya buat pemimpin luar biasa niki. Saya harus semua nggih. Nika sané cara Waluh, nika selesai. Siapa namanya? Cara Waluh. Bayu. Ah? Bayu KW. Hai. Siapa namanya? Ya? Aduh. Dengarnya ada aneh. Ya. Stoking. Awat. Nika siapa namanya yang ganteng nika? Kan Cokorda, kan udah ganteng Cokorda di Sesét kan? Tadi nyonya rayu Cokorda. Saya di Cokorda di Sesét agak melengis gitu tuh. Begitu ah. Baji, sayang. Baji. Baji. Bisa mau ya? Bisa mau penyibing ya? Nanti follow Instagram oke ya, @Kiki baju merah ya. Ah, @Kiki baju merah, nanti kamu akan di esok. Itu, follow. It's okay. Nanti follow ya Instagram mama ya, @Kiki baju merah, nanti mama blokir ya. Nak godiang nih. Macan ngantos sing rayu, kan? Saya sih kasih rayu, ya, dah. Ibi disuruh berebut banyak. Tuh, bawa apa kelebihan di lalu? Masih apa sih? Sama macam. Kenapa? Sing dadi gitu, Rai. Suat foto mah goyaka angawa. Ai, suara mati yang dados penyeruan. Ini nasi pun alih kresek barak. Napi wénten swakarya swadarman titiang dados penyeruan mangda titiang sauni. Swadarmane jua elengi. Napi nika san? Oh, titiang niki sareng Ratu ngiring titiang ngaturang ayah mangda wénten yén cakun titiangé dados tamu Jabatara. Seken dirai, cara munyin mo. Sing kéto, raga dini di geger ada ané sing kéto. Dados pengayah. Mo udiang patut tugas mo, mo dua mo banten dadi serati. Bisa nggih banten. Banten, liu dong banten. Liu. Banten apa? Beras penyenang guling pembangkit bisa. Artinya? Nas pengeng kita sakit. Teriak dua jadi di peranten. Oh, ikan. Ah. Tapi bantenné. Sih, masa dia dikonsumsi yang dua. Kemudian. Air hangat. Ngapa? Ini air hangat, ya. Ini air hangat, kemudian ada. Mau nyambi. Mau nyeduh kopi lah. Oke, coba. Sami mangkin ngiko ngiring Ratu. Mapan makuéh niki wénten Medan Karya, Pak. Makuéh sampun sinah anak tangkil jamu Ida Betara tunas bejan Ida mangda terpian jagat ya. Sajan benar. Sami mangkin ngiring. Sip. Ajan. Apa sih lakon yang nyepung linggih Idané? Ajan. Kemudian tebakan panjangan. Kayu palu kecokor Ratu. Jalan lima jua makike. Panjuane jua manire. Jalan kok, Rai. Terus laju. Ya, kamu main kok, kamu bareng. Ada kopi main. Ada. Ya.